sampai di debata. Dada dipakai si pareon nai manangihon suara gitu karena si malolong nai lalu marmida akalikan di basana tumagon julmai mandai jala marmida hinauli na dihatahon di si polisi di portidio nang pegok si pautoto dunia alai ujungna holang ma julmai sian di bata kasusah amat tutur jambatna di nama jalani hauluan nai ainunga gabe dikabali julmai sian julona jala masama masyo soman jala sumahalo jauh julmai di ngoluna nuai tatali homma somon dia baritani alai ulo donang bisuk sian nasana mangguli dilala akan hajina dio di debata jauh. Jadi nama mando boru-borui atehe tomondo dido di bata sejadi panganan muna siang salut hau akan di perlagon. Dungi ini berburi mamando udoki. Jadi di panganan musia perbui hau akan di perlagon. Aleamo si perbui dia pasongani polaki di bata ada. Unang panganamu siani jala unang jamamu asa unang mati hamu. Dungi naulungi dia mando boru-borui dan matutu hamu mate. Ai di bodo de matado sadarion di parang hamu siang tonggol matamu gabe dos ma de bata kumpol ma de dohon karo dungi di pada di boru-boru mah pergue ni hawi dibandingkan pamanonna jalapi mata dan tidak setelah tahu menunggu roh star nawi jadi diputihkan seperti jalan di paman jalan dilema dan sendukkan jadi gak di paman dungi tongkol mata nasi dan tua dikoto mana semana nasi dan kami disobo di mabulung ni hal arah dan saluran sedang Dungi di bikin nasi sama suara kota jawaban namanya jadi nasi polisi ya roron ya logo marai kota hari dari pertahunnya masih ada menurut jual manai dia lah kolam yawi akan ada polaki maradok penonton di kota jawaban. Dungi jojo ma di bata dahoba di si Adam nina mandok ibana di dia doho dan di nina si Adam ma ubegena suara mini polaki kabima biara alai nama semana doa umbai nama tabuni au dungi di batama isi na pabuat po na masamarayo datu ni pangano siya daw na patikoni mga panganommu Dungi ini nasi Adam buru-buru na nilumi bayan dong aku ini nama alis dua usia buawi gabu pang